Эфирын «Шудком» Визьбугор клублэн кыкетӥ сезонэзлэн нырысетӥ шудонэз. Владимир Пантелеич. Владимир Пантелеич. Кылзӥсько. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Туж тунсыко мыным, тани тӥ сыӵе команда, тӥляд аспӧртэм вань егитъёсыз но, шоро-куспоез но арлыдзыя, но матёрый журналистъёсты но. Озьыгес ик быръимы, егитъёс но мед луозы, мӧйыгес но, егитъёслэсь кыӵе ке но егит задорзэс басьтэм потэ милемлы ни. Егитъёс, оло, милесьтым ӧжытак астэ тазьы ӧвӧл возёнэз но дыр, учкод ик, тулкымъяськытэкгес кадь ни. Да туала егитъёс ведь котьмае но тодо ми сярысь. Соин ик соосъя кариськиськод ни, соослэсь адӟем кариськод. И мукет юанлы валэктон утчакы ини, соослэн ӧрзыягес утчаськыны турттӥськод. Ми вераськиськом «Кынкорт» командалэн тӧроеныз, со Александр Егоров. Александр, кызьы озьы пӧрмиз, тӥ таяз сезонын, кыкетӥ сезонын, нырысетӥ шудонын куинетӥ инты басьтӥды шуыса? Валэктонэз со бордын, малы ке шуоно, туж кемалась ӧй вал ни та шудон, и вунэтыса вуттӥм ни, кызьы со вообще ортче. Юанъёс секытэсь вал, пӧртэм пумо удысъёсысь, малы ке филология гинэ ӧй вал, история но, шуом, география, медицина. Но огломак туж умой впечатление кылдӥз, малы ке шуоно, йырез ужатӥзы, йырвизез сыназы, шуод-а, мар-а. Эшъёс, ми али вераськиськом «Вик-Вак» командалэн тӧроеныз, кивалтӥсеныз, кылдытӥсеныз Артём Малининэн. Ӟечбур. Ӟечбур. Артём, кызьы тӥ дунъяськоды туннэ шудонлэсь пуштроссэ, вылтуссэ? Интыез выль сезонын воштӥськиз. И кӧня ке умойтэмгес, мынам малпамея, потому что интыез бадӟымгес и кыӵе ке но семейный атмосфераез ышиз «Шудком» шудонлэн, но, может, со нырысетӥ шудон та интыын шуыса, соин ик, может, мон берло мукет сямен малпало. Тӥ нырысетӥ сезонын но вал шоро-куспогес баллъёсъя, озьы-а? Куинетӥ, ньылетӥ интыен ми весь люкам вал. Но та дыре уд-а малпаське, 10-тӥ, укмысэтӥ кылёды шуыса, малы ке шуоно, шудӥсьёс тросгес. Вань сыӵе малпанъёс, конкуренция будӥз, кылем арлы, кылем шудонъёслэсь уренгес ум луэ точно. Огшоры чебер, йӧно, визьмо кышномурт. Светлана, ӟечбур. Умой, Саша. Тӥ нырысьсэ пыриськиськоды «Шудком» клублэн ужаз. Ужаз. Тодэм потэ вал нырысетӥ малпанъёсты. Тулкымъяськоно, малпанъёс паллянэ кошко. Бур пала возьматӥд. Ну, мон сое сурасько, Саша, мон сое котьку сурасько. Мон татын шӧдӥ, макем пӧртэм малпаське нылкышно но пиосмурт. Озьы. О-о. Пиосмурт кызьы ке но вот шонер валэктон доры со меӵак мынэ. Кышномурт котыръяське, котыръяське но, кытӥяз кутско тӥни воксё паллянэ нуэ малпанъёсыз. Куд-ог юанъёсты даже мон но валэктонъёс тодылӥ. Ну, кылсярысь, тани легезьпу сяськаез мон тодмай. Ой, мон сое ӧй тодмасал. Пиосмы милям но ӧз тодмалэ, нылъёс тодӥзы. Вань куакъёс одӥг вылтусо кадь, милемлы потэ дыр. Озьы луиз. Оло, тынад кыӵе ке юанэд кылдӥз? О, Саша, мынам тыныд юанэ вань. Кызьы тон, тон ведь азьло ик тодӥськод ни, татын чузъяськоно юанъёсты. Асьмеос тонэн артэ ужаськом, ну, кызьы кышноеныд артэ тон улӥськод. Кышноед но шудэ, мон адӟисько, соос келяло по полной. Вот, и кызьы тон чидаськод милемлы но азьвыл ик подсказка сётытэк, кузпалыдлы но, ӧжыт ке но, кызьы ке но дасялод кадь ук милемыз. Татын, Светлана, шуыны луоз, мон кӧня ке стратег, малы ке шуоно, тӥ ваньзэ тодӥды ке, соку ик малпалозы, мон то ещё тӥ шуса тӥледлы валэктонъёссэ. Соин ик мон сётӥсько валэктонъёс но верасько: каллен, каллен, эн чеччалэ пока, валамон, пӧръямонлэсь но кын-кортлэсь визьмогес луыны эн тырше. Ну, ми сое асьмеос но валаськом, ваньзэ тодэммес кыре ум поттӥське. Я, тау валамды понна, Светлана.